Dobry dzień. Witamy w postępnym już 26. dzielu Kaszebszczygłe kalendarium. Dziś wydarzenie od 25 czerwca do 1 lipca. 26 czerwca 1295 koronacja Przemysła III, króla Płeszczy i Ksancia Pomorza. 26 czerwca 1991 odkrycie pojemnika Jakuba Wejera we Wejrowie. 29 czerwca 1270 domyślna data nachodu krzyżaków na Wykole Nowygłe. Był to urywk ich wojny z Mscywoja Dredzim. 30 czerwca 1946 tak zwane referendum ledowe, sfalszowane bez komunistyczne weszyzny. Kaszebi welowele nie do końca zgodno z nakazami rządu. To już wszystko na dziś. Do usłyszenia.